Hola a todos. En mar abierto, de algún modo estas dos embarcaciones terminaron cruzándose. ¿Quién crees que tuvo la culpa aquí? Comparte tus opiniones en los comentarios. Los legendarios yates de la clase J, Espía y Topaz, chocaron repentinamente en la zona de salida apenas unos momentos antes de la primera regata de la prestigiosa competición de superyates. Una enorme barcaza de carga embistió de frente a una pequeña embarcación en la compuerta del canal. Sin detenerse, sin tiempo para reaccionar, solo caos instantáneo por todas partes. Un asombroso videoclip muestra a un barco siendo zarandeado como un juguete por mares violentos frente a la costa escocesa, un recordatorio impresionante de la fuerza indomable de la naturaleza. Incidentes como este ocurren en un instante, demostrando por qué la seguridad marítima jamás debe pasarse por alto. Afortunadamente, nadie resultó herido y solo la embarcación junto con su carga sufrió daños. El pesquero Goldberg, anteriormente conocido como el buque ruso Anatoly Gugenov, se hundió en el mar de Noruega en 2013, un suceso que atrajo inesperadamente bandadas de aves al lugar. Un momento dramático ocurrió en 2020, cuando el Ocean Dragon 999 perdió el control y chocó contra un puente peatonal en el astillero naval de Ecuador, dejando atónitos a los espectadores. La abrumadora fuerza de la naturaleza queda expuesta aquí. Un tsunami gigantesco avanza por la costa de Japón, imparable e inimaginable. Los barcos y los automóviles no tienen ninguna posibilidad frente a su enorme poder. Un solo error hace que la embarcación vuelque y en cuestión de segundos el lanzamiento se convierte en un desastre en toda regla. Un momento impactante tuvo lugar cuando un superyate de 235 pies, valorado en 65 millones de libras, se estrelló contra un muelle tras un fallo informático repentino.
Afortunadamente, nadie resultó herido. Otro recordatorio de por qué existen las normas de seguridad cuando una embarcación sobrecargada finalmente cedió y encontró su trágico final. Cerca del muelle de la Fragata Sur, una barcaza cedió de repente y desapareció bajo el agua en cuestión de segundos. Afortunadamente, toda la tripulación logró saltar a tiempo. Un solo fardo de hierro puro no pudo resistir la enorme tensión de la cuerda y fue lanzado hacia adelante de repente con una fuerza alarmante. La siesta relámpago de este capitán termina al instante cuando la colisión lo lanza fuera de su silla, prueba de que los barcos no creen en despertares suaves. En Hunan, China, los espectadores solo pudieron mirar mientras las fuertes corrientes arrancaban un transbordador, lo lanzaban contra una presa y lo hundían. Afortunadamente, no llevaba pasajeros a bordo. Según las normas marítimas, la embarcación por el costado de babor debía ceder el paso, pero no lo hizo, y el casi accidente que siguió estuvo aterradoramente cerca de convertirse en un desastre. Un ángulo correcto, todo el lanzamiento se desliza de lado, convirtiendo lo que debía ser un momento rutinario en una escena literalmente al borde del desastre. Incluso los trabajadores más experimentados pueden equivocarse a veces. Por eso es absolutamente esencial mantener la precaución alrededor de los barcos de gran tamaño. Este es uno de los muchos puertos a lo largo del río Amazonas en Brasil. Un percance durante la manipulación de contenedores hizo que varios de ellos cayeran al agua, y la gente pasó todo el día siguiente sacándolos de nuevo. Una prueba de misil cerca de Sebastopol se desvió, con el proyectil alejándose de su trayectoria prevista antes de desaparecer sobre el mar. No hubo heridos, pero es un recordatorio claro de lo fácilmente que se puede perder el control. Una pequeña embarcación de pesca lucha por abrirse paso entre un fuerte oleaje, esforzándose por llegar a mar abierto. Una ola imponente casi la hace volcar antes de que la nave logre estabilizarse de nuevo. Cuando el mar reclama lo que es suyo, nada puede detenerlo. Algunas naves están construidas para durar, pero el océano siempre tiene la última palabra. Este enorme buque de carga, un gigante flotante, de repente se encuentra librando una batalla que no puede ganar. Aparecen grietas, el metal gime bajo la presión, y luego, crack. El barco se parte en dos, engullido por un mar implacable. Una falla en el motor hizo que el superyate Momentos derivara sin control hacia el puerto de Cairns, en Australia. Mientras algunos tripulantes gritaban advertencias a lo largo del muelle, otros se apresuraban a dejar caer el ancla. La escena dejó atónitos a los espectadores, pero afortunadamente solo el pontón y un restaurante cercano sufrieron daños.
6 de octubre de 2014, el flamante barco de suministro Kronenborg realizó su botadura en el astillero Nestern Sander en De Lille, Países Bajos, con una altura de 30 metros y una eslora de 76 metros. La embarcación fue creada por Royal Wagenborg en estrecha colaboración con el astillero INM Shell UK, diseñada como un innovador buque walk to work de última generación. Con solo unos segundos de margen, este pescador reacciona a tiempo, esquivando una enorme embarcación de pasajeros que se le viene encima y evitando un impacto fatal. Afortunadamente nadie resultó gravemente herido, aunque el incidente podría haber terminado mucho peor dada la peligrosidad de la situación.
I wake up to a little bit of drool on my pillow, feel like it's gonna be a bad day. Yeah, I'm tired of shit, and the coffee ain't hit yet, damn, ain't that great. I don't wanna go to work, cause my boss is a jerk, and I'm not even that paid. Es de asombro, el masivo crucero perdió el control de forma desenfrenada, activando las alarmas, ya que se enfrentaba a una radical tormenta infernal. Los granizos y vientos fueron responsables de que el piloto no pudiera tener el manejo de la nave, ocasionando que por poco chocara con la parte delantera de un yate que se encontraba amarrado al muelle. Las consecuencias de la tormenta preocupantes, dejando algunos destrozos por toda la embarcación, colapsando algunas partes de la cubierta, y aunque la situación es difícil, solo dejó...